Sige lang, okay lang yan. Kahit pipiyan, boy. Walang knockout ah. Asyong! Tabi! Sparring yan, boy. Real life sparring. Uy, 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 uy. Dumo! Yung polo ni ano, James. Ilang, hawakan ko muna polo ni James. Pahawak ng polo ni James, boy. Ipitin mo dyan sa bag. Ipitin mo sa bag, boy. Ipitin mo sa bag. Ipitin mo. Uutang ina mo, gago. Pag-iiliban, tayo ka dito. Ginilid, boy, ginilid. Sakit. Walang awa, walang awa. Ba't may talon-talon pa? Kapatid! Tapos! Palag! James, tangina mo! Palag, James! Nice one! Nice one! Nice one!